Í tengslu við benda þá getum við notað það sem kallast pointer arithmetic. Það að segja við getum framkvæmt ákveðna útreikninga á adressunum sjálfum sem að bendarnir geyma. Muni það að bendar þeir standa raunverulega eða geyma í raunverulega adressu, benda á bendir á breytu á minnisvæði breytu bendir breytir á bendir á vist fang og sko þegar við skilgreinum kviklegt fylki til dæmis af tæginu doubles eins og við gerðum hérna áðan þá bendir einmitt bendirinn ef við köllum hann d á fyrsta staki í fylkinu d af 0 ef við leggjum eitt við bendin sjálfan þá erum við alls ekki að leggja eitt við það stak sem að bendirinn bendir á, heldur erum við að bæta einu við adressuna sjálfa, við bendin sjálfan. Þannig að það kemur þá út d af einum. Þá erum við að benda í næsta stak. Ef við segjum síðan d plus 2, þá er gildi þess adressuna af d af 2 og svo framvegis. Þannig að það nægir fyrir okkur að bæta einum við bendin og C++ mun sjálfkrafa bæta nógu nægilega miklum fjölda bæta fyrir viðkomandi breytu sem er fyrir viðkomandi breytu já sem er af ákveðnu tagi sem og geymt er í þessu fylki. Það til dæmis að ef að umræða að doppul þá tekur doppul fleiri bæti heldur en integer en við þurfum ekki að vera velt upp okkur uppur því hversu mikið þarf undir hversu mörg bæti þarf undir integer eða doppul. Okkur nægir bara að bæta tilteknum fasta við bendin okkar og útreikningur á bætafjöldanum sem að raunverulega er þá notaður bak við hútið, undir hútinu er það gert bara sjálfkrafa. Við þurfum ekki að velta okkur upp úr því. Og það sem hægt að gera við getum sérst bætt við bendi og við getum dregið frá. Þannig að við getum nota plus plus virk og mínus mínus virkjana. Og við getum þess vegna dregið frá eitt bendi frá öðrum til þess að ákvarða hversu margar vísispeitur eru þar á milli. En það þarf bara að passa sig því að þessi tveir bendi sem erum að vinna með verði þá að vera benda á sama fylkið. Nú hérna er kóði sem að sýnir eina leið til að nota svona pointer arithmetic. Hérna hlaupum við frá í sem er svo 0 upp í minnin array size og við skrifum út d plus i en síðan stjarnar utan að það. Hvað þýðir þetta nú? Sko d plus i skilar okkur þá, hérna þetta er pointer arithmetic, við erum að bæta í sérhverju skrefi í fylkinu, sérhverju ítrun í lykkjunni, þá bætum við i við d. Munið að d bendir á d af 0, fyrsta stak í fylkinu, og þegar við bætum i við, þá eru fyrsta sinna bæta 0 við, síðan 1 við, síðan 2 við og svo framvegis. Þannig að við fáum hér aðgang að þetta gefur okkur adressunar af á sérhverju staki. Adressun á sérhverju staki, vistfangi á sérhverju staki. En ef fyrst við erum með stjörnum fyrir framan, þá er þetta svo kallað muniði dereferencing operator. Og það gefur okkur þá gildi við komandi adressu. Þannig að það að gera stjarna d plus i er það sama að gera d hotklofi i hotklofi lokast. Það er nákvæmlega sama. Hérna erum við að nota svo kallað pointer arithmetic, d plus i, hérna erum við að vísa beint með fylgis rithætti í einstök stök. Nú, við gætum haldið áfram með þetta og til dæmis búið til margvíð fylgi með því að nota svona benda, með því að nota kvikleg fylgi. Í staði þess að búa það til með einhverju föstum stærðum á þýðendatíma, þá gætum við gert það á keislutíma. Og við lítum raunverulega á margvíð fylgi sem fylgi af fylgjum og byrjum þá á því að búa til
fylki á meitni vitt, one dimensional dynamic array og gætum byrjaði að búa okkur til svona það sem við köllum int array pointer, int stjarna með type def og gætum síðan búið til kviklet fylki af bendum köllum M með þessari setningu hérna int array pointer stjarna M er sem að sem new int array pointer 3 Það sem við fáum þá hér að í þessari new setningu þá fáum við fylki tilbaka af stærðinni 3 og sérhvert stak í þessu fylki bendir á integer. Sérhvert stak í fylkinu bendir á integer. Akkur það svo? Jú, það vegna þess að int array pointer tagið okkar einmitt skilgreint sem bendir á integer. Þannig að nú eigum við þrjú stök fylki af þremur stökum og sérhvert stak integer bendir. Og það sem við fáum tilbaka hér bendirinn M sem líka integer bendir. Nú þetta orðið dálítið flókið en kannski best að skýra út með mynd en áður við gerum það þá skulum við sjá hér að við getum fyrir sérhvert bendi í þessu M í M fylkinu M bara bendir á fyrsta stak í fylkinu þá getum við búið til kvikle fylki þannig að þegar við erum búin að búa okkur til þrjú fylki að þremur stökum þá getum við lúpa frá 0 upp í 2 og fyrir sérhvert stak í þessu fylki M búið okkur til nýtt kvikleg fylki af stærðinni 4. Þá erum við komin með tvívitt fylki af stærðinni 3 sinnum 4. Nú, eins og ég sagði á þann, það eiginlega best að skýra þetta út með mynd. Sko, við sögðum við það að við byrjum á því að búa okkur til fylki af þremur stökum. Já, hérna eru reyndar sínt fjögur stök sem nú ekki rétt, ætti að vera 3, 0, 1, 2. En M-ið okkar þetta fylki. M-ið af tæginu int array pointer. Int array pointer og int array pointer stjarna segir, þar segir það bendir á int array pointer og það bendir á fyrsta stakið í þessu fylki okkar sem ættir að vera stærðinu 3 hérna en ekki 4 takkja eftir M-ið bendir á fyrsta stakið eins og gildir almennt fylkis benda á fyrsta stakið nú við erum með hérna þrjú stök og eða þrjú til fjögur skiptir ekki öllu máli og sérhvert stak síðan bendir á annan svona fylki sem að geymir integera þannig að þá erum við raunlega komið með tvívíð fylki annars vegar eitt fylki sem að inniheldur þrjú stök og sérhvert stak í þeim bendir á annað fylki sem inniheldur fjögurstök. Þannig náum við þessu fram 3 sinnum 4. Þannig að við kíkjum á þetta aftur hér, það hérna sem að við skilgreinum láréttahlutan, við búum okkur til nýtt fylki af tæginu int array pointer sem inniheldur 3 stök. Int array pointer skilgrein sem int stjarna Þannig að sérhvert stak í þessum lárætta hluta þá bendir á integer. Það bendir á integer. Og sá bendir, það þessi hérna bendar sem við erum að tala þessi bendar hérna, lóðréttu bendar. Sérhvert stak í þessu lárætta fylki hér bendir á integer og hvert bendaðir þeir benda á fyrsta stak í öðru fylki.
benda á fyrsta stak í öðru fylki. Og hvernig eru þeir búni til þetta lóðréttu fylkin? Þau eru búin til með því að hlaupa frá 0 upp í 2 og skrifa út að búa til fyrir sérhvert stak MAV nýtt fylki af stærðinni 4. Þannig að þarna sjáum við að við erum náttúrulega búin að nota algjörlega kvíklega útlutun á minni til að búa til fylki, tvívitt fylki af stærðinni 3.4. Nú og það þarf aftur eins og við höfum fjallað að passa sig á því að skila tilbaka því fylki sem maður útlutar og sérhver kall sem við notum í new og býr til eitthvað fylki þarf að eiga sér samsvarandi kall í delete. Þannig ef við ætlum að henda út þessum fylkjum sem við byggum til hérna í í fyrra dæminu þá verðum við að segja delete hotklofi MAV það hendir út þessum fylkjum af integrum sem að við bjuggum til hér. Við bjuggum hér til ný fylki af stærðinni 4 og köllum þeim á með njú virkjanum og þá verðum við að passa okkur á því að henda þeim út með því að nota delete og hotklofa. MAV. Takk ég eftir MAV bendir á einmitt fylki af stærðinni 4. Bendir á lóðréttu fylkin. Og svo í lokin hendum við út M-inu sjálfu. Og þá erum við búin að henda út báðum vítónum í fylkinu. Nú við þá endum þetta á því að skoða kannski eitt dæmi hérna í heildsinni með svona tvívíðu fylki. Notandinn er hér beðin að slá inn röð og dálka sem eru þá víddirnar í viðkomandi fylki. Lesið inn í D1 og D2. Við búum okkur hér til nýtt integer pointer fylki af stærðinni D1. D1 er það sem er notandi slóin sem x ásinn, raunverulega x vítina. Og síðan hlaupum við frá 0 og meðan það er minn en D1, þá búum við fyrir sérhvert staki því fylki, búum við til nýtt fylki af stærðinni D2 og D2 er þá seinni vítin. Og við líta á þetta sem x-vítin og y-vítin eða röð og dálkur. Og á þessum tímapunkti erum við búin þá að skilgreina tvívítt fylki. Það inniheldur reyndar ekki neitt. Og síðan er notandinn spurður hérna enter D1 rows of D2 integers each. Og það er þá lesið inn, fyrst að vera með tvívítt fylki, þá lesið við inn með tveimur forleikjum, önnur hleypur frá 0 upp í fyrstu vítina og setni hleypur frá 0 upp í setni vítina. Alltaf þarf að passa sig að vera einu minna að því við byrjum í 0. Og lesum inn hér með MAV hotklofi I og hotklofi J. Þannig erum við að lesa inn í sérhvert stak í þessu kviklega fylki. Og síðan skrifast þetta út hérna, ekkoðu 2-dimensional array, skrifum þetta út aftur með tveimur forleikjum, skrifum bara út það sem að notandi er að slóa inn og í lokin þá eru öllu minni skila tilbaka. Við hlaupum hérna yfir fyrir vítin og hendum út fylkjónum sem að samsvera seinni vítinni og lokin hendum við út þessum bendi M sem að bendir á fyrir vítina, fyrir fylkið. Þannig að ef við keyrum þetta
þá þetta forrit 9.6. Enter the row and column dimensions of the array. Og ef ég slæði inn segjum bara tvær raðir og þrír dálkar. Enter two rows of three integers. Þannig að ég geti sagt 1, 2, 3. Þannig að ég komið með fyrstu röðuna með þremur integerum og 4, 5, 6 og þá skrifast þetta út 1, 2, 3, 4, 5, 6 og hendi síðan út minninu og forritið búið. Það skila tilbaka minninu og forritið lítur líkur keyrslu.